Zapraszamy, aby wygodnie spocząć, zarówno tutaj w Bazylice, wszystkich zgromadzonych, jak i Was, drodzy, którzy łączycie się z nami za pomocą mediów społecznościowych. Dzisiejszy koncert zatytułowany jest Matka, najpiękniejsze słowo świata. Pragniemy je dedykować wszystkim mamom, na czele z tą naszą niebieską, królującą na Czerwińskim Wzgórzu, tu w Bazylice Zwiastowania Najświętszej Marii Panny. Dziękując za dar macierzyństwa, za to, że każdy z nas doświadczył piękna miłości matki i myślę, że wciąż doświadcza, bo mama towarzyszy nam, ta niebieska i ta ziemska, przez całe nasze życie. Nawet jeśli już jest po drugiej stronie, na pewno także modli się za nas. Dziękujmy dzisiaj za każdą z matek. Dziękujmy za właśnie ten piękny dar, wielki dar miłości, jaki dostaliśmy, otrzymaliśmy od naszych mam za dar życia, za dar towarzyszenia nam jako swoim dzieciom, za dar przykładu też postępowania i trwania przy Panu Jezusie. Dzisiejszy koncert będzie miał swoją też pewną dynamikę. Na początek będą to utwory, które zagra nasz pan organista, pan Przemysław Ziółkowski, a później nasi współbracia, ksiądz Henryk Bąkowski, ksiądz Krzysztof Toczyski, przejmą pałeczkę i też podzielą się swoimi właśnie talentami. Zapraszam, aby, no tak jak powiedziałem, była to też nasza wspólna także i przygoda, doświadczenie, współuczestnictwo, ale także i modlitwa w intencji naszych mam. Anna Bednarek, najczulsza matko. Maryjo, matko najczulsza, jesteś jak promyk słońca. Rozpromieniasz serca, otulasz woalem nadziei. Prosimy, Najświętsza Pani, orędowniczko nasza, wstawiaj się za nami, łaski wypraszaj. Bądź osłodą w goryczy dnia, otuchą w chwilach wątpliwości, ukojeniem w bólu, lekarstwem na troski. Maryjo, matko ukochana, trwaj przy nas. Bądź światłem w tunelu beznadziei, pokrzepieniem dla chorych, promikiem radości, cierpiącym ocieraj łzy. Maryjo, ucieczko nasza, wyjednaj dla nas łaski u swego Syna, niech zatrzyma się ta okrutna machina, niech pękną tryby siejące zniszczenie, niechaj iskra zapalna zgaśnie, niech spłynie oczyszczenie łza. Maryjo, najczulsza matko, jesteś jak promyk słońca, podaruj nam tęczę, niech wiatr zaniesie ukojenie tam, gdzie serce łka, niech zaświeci słońce tam, gdzie świat przesłania pandemii mgła. Jest takie imię na świecie, znane już dziecku małemu.
to imię najdroższe Matka, najmilsze sercu każdemu. To imię najdroższe Matka, najmilsze sercu każdemu. Mamo kochana, mamo, jak trudno mi myśl ubrać w słowa, by miłość Twoją wyśpiewać. Ludzka niezdolna jest mowa, by miłość Twoją wyśpiewać. Ludzka niezdolna jest mowa. Do kogo Cię, mamo, porównać? Jak Ci powiedzieć, co czuję? Na widok Twój bowiem, mamo, serce się bardzo raduje. Na widok Twój bowiem, mamo, serce się bardzo raduje. Jak dobrze mi, mamo, jest z Tobą, gdy jesteś tuż obok mnie. I wszystkim mówiłbym wokół, że bardzo kocham Cię. I wszystkim mówiłbym wokół, że bardzo kocham Cię. Przed Tobą pragnę uklęknąć, całować chcę Twoje dłonie. To będzie prawdziwe szczęście, ocierać pot z Twoich skroni. To będzie prawdziwe szczęście, ocierać pot z Twoich skroni. Dziękuję Ci, mamo, za wszystko, za uśmiech, matczyne pieszczoty, za to, żeś matką moją, bądź dla mnie klejnotem złotym. Za to, żeś matką moją, bądź dla mnie klejnotem złotym. Bo matka to złoty klejnot. Kazimiera Wiśniewska, matka. Moja matka była biedna, szkoły nie widziała, lecz mnie, dziecko, jak profesor, dobrze wychowała. Moja matka dowodziła, że skarbem jest praca. Kto się leni, ten sam sobie własne szczęście skraca. Moja matka mnie uczyła, cudza rzecz jest święta. Nie kłam nigdy, nie oszukuj, o biednym pamiętaj. Moja matka nakazała zawsze się uśmiechać, nie kłócić się, nie złościć i gniewów zaniechać. Moja matka ukochana leży dawno w grobie, lecz jej słowa i nakazy zawsze noszę w sobie.
Kim Li, mojej mamie. Za dłonie twoje zmęczone, głaszczące mnie wtedy na dobranoc, za tysiące przeczytanych bajek, dziękuję dzisiaj ci, mamo. Za każdą otartą łzę, za każde opatrzone kolano, za każdy mój oswojony lęk, dzisiaj dziękuję ci, mamo. Za twoje życiowe mądrości, za zasady we mnie wpajane, za przestrogi i za zakazy, dzisiaj dziękuję ci, mamo. Za słowa otuchy i wiary, za nadzieję we mnie pokładaną, za twoją pomocną dłoń i za twoje serce, dziękuję ci, mamo. Wśród tych czerwińskich wzgórz ku niebu wznosi się czytelny wiary znak, drogowskaz w nowy wiek. Gdy zbłądzisz pośród dróg, zatracisz życia sens, do matki możesz przyjść, powierzyć troski swe. Matko, tyś piękniejsza niż zorza. Matko, zdroju łask gwiazdo morza. Matko, pośród sztormów niedoli, wskaż nam, gdzie bezpieczny port. Matko, tyś kotwicą błądzący, matko, światło dla szukających. Matko, drogą wiary nas prowadź, wskaż nam, gdzie Jezusa por. Wśród tych czerwińskich wzgórz królujesz, matko, nam spojrzeniem budzisz dzień. Jesteś jak słońca blask, patrzysz na Wisły bieg i nasz codzienny trud. Wspomagać łaską chcesz czerwiński wierny lud. Matko, tyś piękniejsza niż zorza. Matko, stroju łask gwiazdo morza. Matko, pośród sztormów niedoli, wskaż nam, gdzie bezpieczny port. Matko, tyś kotwicą błądzący, matko, światło dla szukających. Matko, drogą wiary nas prowadź, wskaż nam, gdzie Jezusa port. Wskaż nam, gdzie Jezusa port.
Władysław Bełza, modlitwa za mamę. Matko Najświętsza, oto do Ciebie, co tam królujesz na jasnym niebie i słodkie imię piastujesz matki. Idą w pokorze niewinne dziadki i za swą mamę tutaj na ziemi błagają Ciebie modły rzewnymi. Daj za trudów i starań tyle, pełne radości i szczęścia chwile. Ileż to ona nocy nieprzespanych, dni niespokojnych i przepłakanych, ileż goryczy, Boże jedyny, przebyła nieraz z naszej przyczyny. O, za tę miłość i poświęcenie, zlej na nią, Maryjo, szczęście promienie, o co kołaczom do niebios bramy, błagamy Ciebie dla naszej mamy. Wszak za to serce, którem nas darzy i za to wszystko, co dla nas marzy i czym otacza nas wiek dziecięcy, nic dla siebie nie pragnie więcej, prócz byśmy rosły dziateczki małe, jej na pociechę, Bogu na chwałę. Więc Cię błagamy u niebios bramy, daj na pociechę urosnąć nam mamy. O, daj, Królowo niebios sklepienia, ziści nam wszystkie nam marzenia, użycz nam łaski swej nieprzebranej, aby nie smucić mamy kochanej. Wesprzyj chęć naszą i wątłe siły, byśmy wciąż grzeczne i dobre były i modły nasze przyjmij w niebios bramę, bo to za mamę naszą, za mamę. Czuję wszędzie, z Tobą
Tobą, Matko, tak radosne serce me. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie, każdy dzień. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień. Tak, drodzy, dotarliśmy do kresu naszego pięknego wieczornego spotkania dedykowanego naszym mamom. W tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, aby ten koncert mógł się odbyć, wykonawcom. Których już wymieniłem na początku, na końcu chciałem podkreślić i podziękować księdzu Janowi Chabierskiemu, który był, można powiedzieć, takim spiritus movens z tego wydarzenia. Także wielkie brawa, podziękowania. I zapraszam do tego, abyśmy teraz wspólnie razem pomodlili się pieśnią dedykowaną też na intencje wszystkich mam. Była cicha i piękna jak wiosna. Była prosto, zwyczajnie jak my. Wszyscy włączamy się w śpiew. Ona Boga na świat nam przyniosła. Matka, która wszystko rozumie, ogarnia każdego z nas. Nieśmy go tak jak ona.
wszystko rozumie sercem, ogarnia każdego z nas.